بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. ТӀаккха Тафсирул БагӀави ду вай дӀадоьдуш. Тахана 36-гӀа дарс ю вай. Вай совцнера 168-чу аят тӀехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахь боху: ХӀай ийман диллинарш, байинчарах нийсонца чӀир эцар тӀедиллина шуна. Маьршаниг а маьршачун дуьхьал, лай а лайна дуьхьал, зуда а зудчун дуьхьал. Нагахь стаг вийнарг цуьнан бусулба вашас бекхамза витинехь, бекхамза витинчо дикох дерг дан деза, хьакъ долчу кепара цуьнан мах дӀабала беза цо. Иза шуна Дала шун гӀуллакхана, тӀаккха шун гӀуллакх шуна дайдар а, шух къинхетам бар а ду. Ткъа цул тӀаьхьа магийначун дозанаш талхийначунна балани Ӏазап хир ду, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Имамул БагӀавис боху, рахьимахуллахӀ: قوله تعالى, АллахӀан дош: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص бохуш дерг, хӀай ийман диллина болу нах, шуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла и чӀир екхар тӀедазийна. ТӀаккха цу хьокъехь, оцу аят хьокъехь боху: قال الشعبي والكلبي وقتادة: نزلت هذه الآية في حيين من أحياء العرب اقتتلوا في الجاهلية قبل الإسلام بقليل. ТӀаккха хӀара аят доьссина ду боху цара, Ӏарбошах хилла йолу цхьа шиъ тоба ала мегар ду хӀокху хьайюн, вайна ма-хаъара, нах бехаш болу цхьа куьпа ю-кх иза. Шина оцу куьпа хьокъехь, шиъ район аьлча оьрсийн маттахь. ТӀаккха вовшах, اقتتلوا في الجاهلية, жехӀил замангахь вовшах тӀом бина хилла цара, вовшах летта хилла уьш, ислам дин далале цхьа кӀеззиг хан хьалха. وكانت بينهما قتلى وجراحات لم يأخذها بعضهم من بعض حتى جاء الإسلام. ТӀаккха царна юкъахь байина нах а бара, чевнаш йина нах а бара, вовшех и эца езаш йолу чӀир а, и вовшех хьаэца дезаш долу хьакъ цара хьаэцна дацара ислам дин даллалц. قال مقاتل بن حيان боху: كانت بين بني قريظة والنضير. ТӀаккха Бану Къурайза, тӀаккха Бану Къурайза, Надир хӀокхарна юккъахь хилла долу дов дара боху. وقال سعيد بن جبير боху: كانت بين الأوس والخزرج хилла бахара. وقالوا جميعا, цара массара а аьлла: كان لأحد الحيين على الآخر طول في الكثرة والشرف، وكانوا ينكحون نساءهم بغير مهور. ТӀаккха СаӀид ибн Джубайрс, СаӀид ибн Джубайрс боху, иза Авсана а, Хазраджана а юкъахь дара боху, цара массара а оцу Авсах, Хазраджах болуш болу нах буй, яъни хӀара аят церан хьокъехь ду боху. ТӀаккха хӀара аят СаӀид ибн Джубайрса Авсана а, Хазраджана а хьокъехь ду. ТӀаккха оцу Авсах, оцу Хазраджах хилла болу нах а цара массара, царна тӀаккха قالوا جميعا, цара массара а элира: كان لأحد الحيين على الآخر طول في الكثرة والشرف. Яъни оцу шина куьпах болуш болу нах буй, церах, цараха, оцу шина куьпах болуш болу и нах а царна юккъахьа еха а воцунаха, طول في الكثرة والشرف. Яъни вовшах уьш совбовларгахьа, иштта царна юккъахь лерам хиларгахьа, лерам хилар дахделлера цара боху. Царна юккъахь и лерам, да вовшах уьш совбалар, дебар уьш сов, иза деха дахделла дара царна юкъахь боху. وكانوا, уьш бара, ينكحون نساءهم بغير مهور. МахӀар доцуш, Зударий бала бора цара шайн юкъара, никахь дечу хенахь оццул юкъахь лерам беш. ТӀаккха فأقسموا, цара дуй биира, لنقتلن بالعبد منا الحر منهم وبالمرأة منا الرجل منهم. ТӀаккха цара дуй биира, оха венне вуьйр ма ву, بالعبد منا, тхуна юкъара лай, лайна тӀехула, цераха маьрша верг. وبالمرأة منا الرجل, тхуна юкъара зудчунна тӀехула, церан стаг. منهم. وبالرجل منا الرجلين منهم. Тхуна юкъара цхьана стагана тӀехула ши стаг вуьйр ву оха аьлла. وجعلوا جراحاتهم ضعفي جراحات أولئك. ТӀаккха цара шайн юкъара чевнаш йинарг вуй, чевнаш йинарг. Цунна бекхам бечу хенахь шозза дукхох а дуьхьал чевнаш йийр ю шаьш аьлла, дуй биъна хилла цара. فرفعوا أمرهم إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цара и шайн болх Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалаайара, то есть Делан Элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам, толлуьйтуш хилла и гӀуллакх. فأنزل الله تعالى هذه الآية. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара аят доссийра: وأمر بالمساواة فرضوا وأسلموا. ТӀаккха цара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна омар дира, шуна юкъара и чӀир эцар я, масалан, чевнашаха болуш болу бекхам бар цхьатерра хила дезаш ду иза аьлла. ТӀаккха уьш реза а хилира, цара ислам дин тӀе а ийцира. ХӀара имам ТӀабарис далийна хӀара дийцар. Цул тӀаьхьа къовлуху, АллахӀи дош, كتب عليكم القصاص бохуш дерг, أي فرض عليكم القصاص, шуна парз дина тӀейиллина шуна и къисас, чӀир екъар. في القتلى, велла волчунна тӀера. والقصاص المساواة والمماثلة في الجراحات والديات. ТӀаккха къисас бохург ду иза, иза المساواة والمماثلة, иза, яъни цхьатерра хилар бохург ду иза, مساواة، المماثلة, терра хилара, цхьатерра хилара, في الجراحات, тӀаккха йина йолу чевнаш, оцу чевнашкахьа, والديات, иштта диятангахьа. وأصله, цуьнан асл мича тӀера хьадаьлла ду? من قص الأثر. قص الأثر тӀера. قص бохург иза اتبع аьлла маьӀна долу цуьнан, тӀаьхьа, цхьана ларан тӀаьхьавазар тӀера. إذا اتبعه, иза цунна тӀаьхьаваьзча, масалан, цхьаъ цхьанна тӀаьхьаваьзча, оцу лар тӀе ког боккхуш. فالمفعول به يتبع ما فعل به فيفعل مثله. ХӀинца кхузахь лууш верг المفعول به ву, яра нахьвангахь верг вац цара, делахь шена цхьа бала хилларг вуй, шена цхьа хӀума шега доьжнарг. ТӀаккха цо хӀун до? يتبع ما فعل به, шена диннарг дуй, иза цунна шена диннарг и дӀадоькъуш, فيفعل مثله, и санна дуьхьал бекхам беш, тӀаккха дӀадоькъу цо, шена диннарг и санна дӀадоькъу цо. Цул тӀаьхьа, ثم بين المماثلة فقال, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза и цхьатерра хила дезаш хилара хьал билгал дина, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. ТӀаккха кху аятана вай кхунна маьӀна ма-дарра: وجملة الحكم, وجملة الحكم, цуьнан хьукам хӀун ду? В общем, цуьнан хьукам хӀун ду? فيه, оцунгахьа, أنه إذا تكافأ الدمان من الأحرار المسلمين أو العبيد من المسلمين أو الأحرار من المعاهدين. ТӀаккха хӀун боху цо кхузахь? Нагахь санна и ши цӀий дуй, Ӏаьнна долу, ши цӀий бохург ду, تكافأ الدمان бохург ду, стаг вийнарг, цунна дуьхьал вен везаш верг. Нагахь санна уьш шиъ цхьатерра хилахьа, من الأحرار المسلمين, бусалба нахах маьрша болчарах, أو العبيد من المسلمين, я бусалба нахах болуш болу лайшах, أو الأحرار من المعاهدين, я шеца Ӏахд еш буй, керстанеха, хӀоцунаха, шайна Ӏахд елларш буй, мирный договор динарш. Церах, масалан, маьрша берш хуьлийла уьш. أو العبيد منهم, я цераха болуш болу лайш хуьлийла уьш. ТӀаккха муӀахӀида иза зиммина юкъаваийш йолуш ву иза. قتل من كل صنف منهم الذكر إذا قتل بالذكر والأنثى. ТӀаккха церах хӀораннаха, оцу хӀора тайпанаха, стаг вуьйр ву, нагахь санна إذا قتل بالذكر والأنثى. Стаганна я зудчунна дуьхьал иза вуьйш валахь. Масалан, цхьамма стага, цо цхьа стаг вийна я зуда йийна. Цунна дуьхьал вуьйш верг иза стаг хир волуш ву. И вийнарг, и стаг вийнарг, то есть цунна меттана кхинарг ве йиш яц. ТӀаккха, وتقتل الأنثى إذا قتلت بالأنثى وبالذكر. Иштта зуда юьйр ю, нагахь санна а зудчо вийнарг стаг валахь а, я зуда ялахь. ولا يقتل مؤمن بكافر. Керста стагана дуьхьал бусулба стаг вуьйр вац. ولا حر بعبد. Лайна дуьхьал маьрша верг вуьйр вац. ولا والد بولد. Я да вуьйр вац шен кӀантана дуьхьал. Масалан, дас кӀант вийнехь, цуьнгара чӀир оьцуш да оцу кӀантана тӀехула вуьйр вац. ولا مسلم بذمي, бусулба стаг вуьйр вац зиммиян дуьхьал. Зимми, вайна ма хаъара иза, бусулбанех махкахь Ӏаш волу, бусулбанех махкахь Ӏаш волу керста стаг ву-кх иза. ТӀаккха бусулба нахана ша дӀалуш йолу, хӀоцунаха и налог дӀа а луш. Бусулбанех куьйга кӀелахь волу керста стаг ву-кх иза. ويقتل الذمي بالمسلم. Нагахь санна зиммичо бусулба стаг вехьа, и зимми вуьйр ву цунна дуьхьал. والعبد بالحر. Лайно маьрша стаг вехьа, цунна дуьхьал лай вуьйр ву. والولد بالوالد. Нагахь санна кӀант да вуьй, цунна дуьхьал тӀаккха кӀант вуьйр ву дена тӀера. هذا قول أكثر أهل العلم من الصحابة ومن بعدهم, боху имамул БагӀави. Сара дукхах болу Ӏеламчу наха аьлларг ду хьуна пайхамар сахьабашаха, иштта царна тӀаьхьа безачерах. أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، أخبرنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع بن سليمان، أخبرنا الشافعي، أخبرنا سفيان بن عيينة، عن مطرف، عن الشعبي، عن أبي جحيفة قال: سألت عليا رضي الله عنه: هل عندك عن النبي صلى الله عليه وسلم شيء سوى القرآن؟ ТӀаккха Абу Жухьайфас боху, ша Ӏалига, радияллаху Ӏанху, хаьттира боху: «Хьоьгахьа хӀара Къуръан доцург кхин хӀумма дуй хьоьгахь?» аьлла. И бохург ду, хӀара Къуръан тӀехь доцург кхин а, масалан, хуьлийла иза бусулба динехь фикъханца доьзна долу хӀума хьадовзуьйтуш, я, масалан, хьадисах хуьлийла иза. Яъни Къуръан тӀехь, хӀара Къуръан доцург кхин хӀумма дуй хьоьгахь аьлла, хаьттина-кх цо цуьнга. فقال, тӀаккха цо элира, Ӏалис элира, радияллаху Ӏанху: «لا والذي خلق الحبة وبرأ النسمة». «ХӀан-хӀа, — элира цо, — дуй бууш, الذي, дуй бууш Аллахьца, الذي خلق الحبة, яъни буьртиг кхоьллина волу, وبرأ النسمة, иштта са кхоьллина волу». Ан-насма боху иза ал-инсан, адам ду иза, я рухьун ала йиш ю цигахь. Адам я са кхоьллина волчунца дуй бууш, إلا أن يؤتي الله عبدا فهما في القرآن وما في هذه الصحيفة. ТӀаккха шегахь хӀумма дан ма дац аьлла цо дуй бууш, тӀаккха Аллахь Ӏазза ва Джалла лайна, Аллахь Ӏазза ва Джалла лайна белла болу кхетам боцург في هذا القرآن, хӀокху Къуръанангахь Дала шайна белла болу кхетам. ТӀаккха وما في هذه الصحيفة, иштта хӀокху метта, хӀокху патар тӀехь долуш долу хӀара хӀума доцург аьлла. Сахьифа кхузахь цхьа кхин цхьа къаьстина шегахь цхьа патар хилла боху цуьнгахь. Оцу Къуръанах далахь иза, والله أعلم. قلت, ас элира цуьнга: وما هي هذه الصحيفة؟ ХӀун ду и, хӀун патар ду иза? قال, цо элира: العقل، العقل وفكاك الأسير ولا يقتل مؤمن بكافر. ХӀокху тӀехь яздинарг хӀун ду боху хилла цунна? ХӀокху тӀехь яздина дерг хӀун ду хьуна аьлча, العقل, иза, кхузахь العقل боху, иза чӀир эцар маьӀна ду кхузахь. ЧӀир эцар, وفكاك الأسير, тӀаккха лай маьрша ваккхар, ولا يقتل مؤمن بكافر. Муъмин стаг кафиран дуьхьал вуьйр вац. Яъни муъмин стаг нагахь санна кафир вийнехь, цунна дуьхьал чӀир оьцур яц муъмин стагигара, и кафирах бекхам беш. ТӀаккха хӀара Бухарис дийцина хьадис ду хӀара. Цул тӀаьхьа: وروي عن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара Ибн Ӏаббасигара ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: لا تقام الحدود في المساجد ولا يقاضى بالولد الوالد. Маьждигаш чохь хьудудаш дӀахӀиттор яц аьлла, бекхам бар дуй, масалан, стаган, хӀоцунах чӀир эцаргахь хуьлийла иза, я муьлхха гӀажмаш тохар хуьлийла иза, бен дац цунна. لا تقام الحدود في المساجد, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ولا يقاضى بالولد الوالد аьлла. ولا يقاضى بالولد الوالد боху, кхузахь и боху ду. يقاضى боху, яъни يقاد إلى موضع الحدود боху ду иза. Адаман чӀир оьцуш йолу, я цунна, масалан, и наказание еш йолу меттиг юй, цига да шайн доьзалхочун дуьхьал да валор вац цига аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀара хьадис иштта имаму Тирмизис дийцина хьадис ду, Албани сахьихь хьадис ду аьлла хӀара. وذهب الشعبي والنخعي وأصحاب الرأي إلى أن المسلم يقتل بالذمي. ТӀаккха ШаӀби, ан-НахаӀи, иштта асхьабу раъй, Абу Хьанифа мазхӀабахь болу Ӏелам нах, уьш стен тӀехь бу аьлча, зиммиян дуьхьал бусулба стаг вуьйр ву аьлла. وإلى أن الحر يقتل بالعبد, иштта маьрша стаг лайн дуьхьал вуьйр ву аьлла. والحديث حجة لمن لم يوجب القصاص على المسلم بقتل الذمي. ХӀара дӀадахана хилла долу хьадис иза, тӀаккха хьуджат ду хьуна иза боху, и чӀир эцар дуй, бусулба стагигара чӀир эцар зиммичун дуьхьал, цигахьа и чӀир эцар ваджиб ца хилар хьахийначарна, оцу Ӏеламчу нахана, царна далил ду хьуна хӀокху хьадисангахь боху. وتقتل الجماعة بالواحد боху. Иштта цига оцу хьадисангахь далил ду хьуна, تقتل الجماعة, жамаӀат юй, дуккха нах бойур бу, بالواحد, цхьанна дуьхьал, чӀир оьцуш. Нагахь санна уьш цара массара а цигахь дакъа лаьцахь уьш. روي عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب قتل سبعة أو خمسة برجل قتلوه غيلة. ТӀаккха иштта дуьйцуш хьадалийна ду хьуна боху СаӀид ибн Мусаййибигара, Ӏумар ибн ал-Хаттабас я ворхӀ, я пхиъ стаг вийра аьлла, цара вийна волу, цара ямартлонца вийна волу стагана дуьхьал. وقال, тӀаккха Ӏумарс элира: لو تمالأ عليه أهل صنعاء لقتلتهم به جميعا. И СанӀа олуш йолу меттигахьа, иза Йеменехь йолу. Оцу СанӀа олуш йолу оцу шахьрангара ша мел болу нах царна гӀо динехьара и ве боху. تمالأ боху, яъни цара гӀо дар ду-кх иза лууш дерг. تناصر аьлча муха хир дара? تعاونوا عليه аьлча, и ве цара гӀо динехьара нагахь санна, ша мел болу нах цигара бойур ма бара аьлла Ӏумар ибн ал-Хаттабас, радияллаху Ӏанху. ويجري القصاص في الأطراف كما يجري في النفوس إلا في شيء واحد. ТӀаккха иштта и къисас юй чӀир эцар. Иза и чӀир эцар лелаш ду хьуна في الأطراف, дегӀан меженаш юй, дегӀан меженашкахьа, когаш, куьйгаш, тӀаккха лергаш, бӀаьргаш и так далее. كما يجري في النفوس, синошкахьа и чӀир эцар лелаш ма-хиллара, إلا في شيء واحد, цхьана хӀумангахь доцург. وهو أن الصحيح السوي يقتل، أن السوي الصحيح يقتل بالمريض الزمين. Хьажал, могуш волу, нийса дӀалелаш волу могуш волу стаг вуй, иза вуьйш ву хьуна بالمريض الزمين, чӀогӀа цомгуш волу стагана дуьхьал. Иза вуьйш ву, дика дуй. وفي الأطراف, амма дегӀан меженашкахьа, لو قطع يدا شلاء, يدا شلاء бохург ду, болх беш доцу куьг ду-кх иза. Нагахь санна цхьамма а цхьана кхечун и شلاء долуш долу куьг хадийнехьа, أو ناقصة, я шегахь цхьа эшам болуш болу куьг, масалан, оккхара цхьа ах, хӀоцунах, хӀоцунах куьйга кери тӀе кхаччалц хуьлийла, цунна и куьг дӀадаьккхина хиллехь, хадийна хиллехьа, لا، أو ناقصة بأصبع. Я, масалан, пӀелг дӀабаьккхина, ПӀелг дӀабаьккхина, шегахь эшам болуш куьг цхьамма кхечу стага дӀахадийнехьа, لا تقطع بها الصحيحة الكاملة. Могуш долу, кхачам болуш могуш долу куьг дуй, иза цунна дуьхьал а хадор дац, дӀадоккхур дац боху. И бохург ду, нагахь санна цхьамма ваха а вахана, цхьанна болх беш доцу куьг даьккхи-кх цо. И куьг даьккхинчунна, куьг нагахь санна иза, цуьнан ши куьг, кхачам болуш могуш ши куьг далахьа, цунна дуьхьал цунна куьг доккхур дац боху. Делахь цигахьа, цуьнгара дият яккхар хир ду. ТӀаккха хӀун боху цо кхидӀа цул тӀаьхьа? وذهب أصحاب الرأي إلى أن القصاص في الأطراف لا يجري إلا بين حرين أو حرتين، ولا يجري بين الذكر والأنثى. Асхьабу раъй, тӀаккха Абу Хьанифа мазхабахь болу Ӏелам наха, цара уьш стен тӀехь севцина? Уьш цара аьлла, и чӀир эцара, في الأطراف, дегӀан меженашкахь чӀир эцара, иза лелаш дац хьуна إلا بين حرين, маьрша волу шина стагана юккъахь бен ма, أو حرتين, я маьрша йолу шина зудчунна юккъахь бен ма. ولا يجري بين الذكر والأنثى, стагана зудчунна юккъахь лелаш дац хьуна иза. ولا بين العبيد ولا بين الحر، ولا بين العبيد, я лайшна юккъахь лелаш дац хьуна иза. ولا بين الحر والعبد, я маьрша волу стагана лайна юккъахь лелаш дац хьуна иза. وعند الآخرين الطرف في القصاص مقيس على النفس бо. Амма бисина болчу Ӏеламчу наха царна гергахьа, оцу дегӀан меженаш тӀера чӀир эцар дуй, иза тардеш ду хьуна في القصاص, тӀаккха и тардеш ду хьуна على النفس, са эцаран, са даьккхина волчун тӀера чӀир эцаран хьукам муха ду, оцунах тера лелаш ду хьуна багӀа, тӀаккха дегӀан меженашна тӀехьа долуш долу хьукма. Яъни, масалан, вай ма-аллара, кхул хьалха хир-кх вай, бусулба стага зиммичун дуьхьал вуьйр вац иза аьлча, бусулба стага зиммичун куьг даккхахьа, цунна куьг доккхур дац бохург ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي، أخبرنا محمد بن يوسف، أخبرنا محمد بن إسماعيل، أخبرنا عبد الله بن منير، أنه سمع عبد الله بن بكر السهمي، أخبرنا حميد عن أنس بن النضر، أن الربيع عمته كسرت ثنية جارية. ТӀаккха хӀара хьадис, хӀара Хьумайд ибн Анасигара ду. Хьумайд ибн Анас ибн Надар. Шайн де йиш, шен де йиш Рубаййа бохуш хиллачо, тӀаккха цхьана лай хилла йолу гӀарабаш юй, цунна церг кагйинера баха цо. فطلبوا إليها العفو. ТӀаккха и оцунна тӀехула, масалан, и шен и лай ерш буй, цаьргара цара дийхира гечдар. Оцу шайн хӀокхуьнан дейишина, тӀера гечдар дийхира цара. فأبوا, уьш юхахийтира тӀаккха, فعرضوا الأرش. ТӀаккха уьш юхакхаьчча цара ал-Арш. Арш иза хӀоцунаха чов йинчун луш йолу дият ю-кх. Чов йинчунна луш йолу хӀоцун выкуп ю иза. فأبوا, тӀаккха иза эцунаха юхабевлира уьш баха. Иза хӀоцунаха, шаьш дият хьаоьцур яц цуьнгара аьлла, юхабевлира уьш баха. فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан элча волчу баьхкира уьш, Ӏалайхиссалату вассалам, فأبوا إلا القصاص. Ткъа вукхара шаьш чӀир эцар бен кхин цхьа хӀума къобалдийр дац шаьш элира. Яъни цунна церг яьккхинехь, цунна дуьхьал церг яккхар бен къобалдийр дац шаьш аьлла. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقصاص. ТӀаккха Делан элчано и чӀир эца аьлла омар дира. فقال أنس بن النضر баха, فقال أنس بن النضر элира, يا رسول الله аьлла. ХӀара оцун вешин кӀант хуьлу-кх хӀара, оцу Рубаййи. يا رسول الله, элира цо. أتكسر ثنية الربيع؟ لا والذي بعثك بالحق لا تكسر ثنيتها. Ша хатта хаьттина, хӀай Делан элча, оцу Рубаййи церг тӀаккха кагйора яра тӀаккха аьлла. Хьо ваийтинчунца дуй бууш баха ша, Хьо нийсонца ваийтина волчунца дуй бууш а, لا تكسر ثنيته, цунна церг кагйойла ма дац аьлла. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан Элчано элира: يا أنس, хӀай Анас, аьлла, كتاب الله القصاص. АллахӀан китаб ю хьуна, хӀокху АллахӀан китаб чохь Дала билгал дина ду хьуна и къисас. كتاب الله القصاص аьлча, яъни хӀокху китаб чохь АллахӀ Ӏазза ва Жалла билгал дина-кх вайна и чӀир эца езаш хилар аьлла. فرضي القوم فعفوا. ТӀаккха и нах а уьш реза а хилла, цара гечдира. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره. Баккъалла АллахӀан лайш ма бу, АллахӀан лайшах цхьацца лайш ма бу, цара من لو أقسم على الله, цара АллахӀана тӀе дуй биъехьара, لأبره, АллахӀ Ӏазза ва Жалла и цара биъ болу дуй кхочушбийр ма бара аьлла. ХӀара Ӏеламнаха, тӀаккха хӀоцунаха, Хьаджар ибн Ӏаскъаланис иштта, Ибн Хьаджарс, тӀаккха имам Нававис, цара хӀокху хьадисан шарх дечу хенахь хьахдо. ХӀоцунаха, кхунах лууш дерг хӀун ду боху, нагахь санна бусулба стаг вуй, цо, валлахӀи аьлла дуй бууша, баккъалла ша бууш болу дуйгахь тешаш волуш, валлахӀи, и хӀума хир долуш ма дац аьлла, АллахӀ царна дуй бууша, цхьана хӀумангахь цо и дуй биъехьара, иза баккъалла чӀогӀа тешаш волуш ша дуьйцучун, АллахӀа и цо биъна болу дуй кхочушбийр ма бара аьлла, маьӀна даьккхина хӀокху хьадисан. Я, масалана, и дуй бууш волу стаг вуй, иза цо хӀара хилне хир ма ду хӀара хӀума олучу хенахь, я хир ма дац иза олучу хенахь, иза тӀех чӀогӀа АллахӀ царна бакъ хиларна, я иза ша тӀех чӀогӀа хӀоцунаха дика стаг хиларна, Дала цунна цо йина йолу чӀагӀо кхочушйийр ма яра цунна аьлла. قوله تعالى, иштта АллахӀан дош, فمن عفي له من أخيه شيء бохург, أي ترك له وصفح عنه من الواجب عليه. Масалан, ترك له, цунна Ӏаддитинарг, я цунна гечдинарг, صفح عنه من الواجب عليه, цунна тӀехь ваджиб долуш долу хилла долу хӀума дуй, иза цунна Ӏаддитинарг, صفح бохург, عفي бохург ду иза. وهو القصاص, иза чӀир ю хьуна, في قتل العمد, хаа хууш вийна волу стагана хьокъехь. Цхьамма хаа хууш стаг вийна, оцунна и вийна волчун гергарчу наха вукхунна гечди-кх, масалан, цунна дуьхьал вуьйр вац шаьш аьлла. ورضي بالدية, иштта шайн луш йолу дийят царна иза реза а хилча. هذا قول أكثر المفسرين. ХӀара дукхах болу муфассирш аьлла долу дош ду хьуна. قالوا, цара аьлла, العفو, тӀаккха العفو гечдар, أن يقبل الدية في قتل العمد. ТӀаккха и вийна волу стаге гергарчу наха дийят юй, иза къобал яра, في قتل العمد, хаа хууш вийна волу стагана хьокъехь. Ца хууш вийнехь, амма цигахь кхин хьукам ма ду иза, цунна дуьхьал и вуьйш ца хилар. وقوله, иштта АллахӀан дош, من أخيه бохуш дерг, أي من دم أخيه. من دم أخيه бохург, яъни цунна цӀийх волуш волу ваша. وأراد بالأخ المقتول. وأراد بالأخ, хӀокхахь ваша, кхузахь лууш волу. من دم أخيه аьлча, шен вешин цӀийнах бохург ду иза. ТӀаккха وأراد بالأخ аьлча, оцу вашах кхузахь лууш волу ваша, иза المقتول, вийнарг ву иза. والكنايتان من قوله له من أخيه ترجعان إلى من هو القاتل. ТӀаккха хӀокхахь йолу кинаят юй хӀара, хӀара хьахдар хӀокхахь له алар, тӀаккха من أخيه алар, فمن عفي له من أخيه алар дуй. Иза и ши меттиг юхаверзаш ю хьуна إلى من هو القاتل. Къатил вуй стаг, и стаг вийнарг вуй, цуьнга юхаверзаш ю хьуна и боху. وقوله شيء دليل. وقوله شيء، وقوله شيء. Меттахь АллахӀ Ӏазза ва Жалла аьлла долу дош дуй, شيء алар. فمن عفي له من أخيه شيء алар. Иза далил ду хьуна على أن بعض الأولياء إذا عفا يسقط القود. ТӀаккха хӀара стен далил ду боху цо? Цхьаболу оцу вийна волу стаге гергара нах буй, إذا عفا, нагахь санна, إذا عفا يسقط القود. Цара нагахь санна гечдахь, И аль-къавад иза чӀир ю хӀокхахь. Аль-къавад бохуш дерг кхузахь иза аль-къисас ю иза. ТӀаккха и чӀир цунна тӀера ер ю хьуна баха. لأن الشيء من الدم قد بطل. ХӀунда аьлча, لأن الشيء من الدم قد بطل. لأن شيئا من الدم, хӀунда аьлча и шайъ бохуш долу дош ду, من الدم цӀийх, оцу цӀийх бан безаш болу бекхам бу-кх иза. И Ӏанийна долу цӀийнаха бан безаш болу бекхам барий, قد بطل, иза дӀадолуш ду иза. Цо цуьнгара и дият къобал ма йиннехь. Яъни цара цунна геч ма диннехьа, цунна цӀийха бан безаш болу бекхам тӀера и дӀаболуш бу. قوله تعالى, Аллахьан дош, فاتباع بالمعروف бохуш дерг, أي على الطالب للدية أن يتبع بالمعروف فلا يطالب بأكثر من حقه. ТӀаккха и дият еххарг вуй, масалан, цхьана гергара стаг вийна, цунна дуьхьал дият йоьхуш волу цунна гергара стага, юххера гергара стаг ву-кх уггар хьалха. Нагахь санна цо ша хьуна гечдо хьуна ахь хӀара сан гергара стаг верна, делахь хӀокхунна дуьхьал суна дият ло аьллехьа, цунна тӀаьхьа дерг хӀун ду? أن يتبع بالمعروف. Диканца иза тӀаьхьавазар ша динарг дуй, яъни ша и дият къобал йо, ша хьуна гечдо хьуна алар тӀаьхьа, иза диканца тӀаьхьавазар оцу хӀуманна. فلا يطالب بأكثر من حقه, шена хьакъ долчул а кхин сов даьккхина деха ца доьхуш. Масалан, 100 эмкал юй цо дӀаяла езаш, шайна, масалан, 110 эмкал ло ца бохуш. وأداء إليه بإحسان. وأداء إليه بإحسان. أي على المطلوب منه أداء الدية بالإحسان من غير مماطلة. ТӀаккха المطلوب منه вуй, и шена тӀехь чӀир хилларг варий дуьххьара дуьйна. ХӀинца и дият дӀаяла езаш ву-кх иза. И дият дӀаяла езаш волу, цо и ша дӀаяла езаш йолу дият дикачу агӀор дӀалойла иза боху Аллах Ӏазза ва Джалла. من غير مماطلة, иза дукха дах ца деш. Ша дӀаяла езаш йолу чӀир, и хӀу иза, и дият, и дукха ях ца еш, масийтта шаршкахь. أمر كل واحد منهما بالإحسان. Аллах Ӏазза ва Джалла хӀора церан шиннах, яъни и дият хьаоьцуш волчунна, и дият луш волчунна, цара шиннина Аллах омар дина, шаьш деш дерг диканца делашна аьлла, فيما له وعليه, шена тӀехь дерг а, шена дуьхьал дерг а. ومذهب أكثر العلماء في الصحابة والتابعين أن ولي الدم إذا عفا عن القصاص على الدية فله أخذ الدية وإن لم يرض به القاتل. ТӀаккха дукхах болу Ӏеламнехан мазхӀаб хӀун ду цигахь? مذهب أكثر العلماء. Дукхах болу Ӏеламнехан мазхӀабангахь хӀун ду? Пайхамар сахьабашах, табиӀинашах хилла болу. И валийюддам вуй, валийюддам. Нагахь санна цо оцу ша дӀаекъа езаш йолу чӀир цо геч йинехьа, иза цо йитинехьа, и чӀир йитинехьа, على الدية, диятан дуьхьал. Цунна тӀехь, цунна فله, цунна ду, яъни цунна бакъо ю, أخذ الدية, цо и дият хьаэца, وإن لم يرض به القاتل, и стаг вийнарг вуй, иза реза вацахь а. Иза реза вацахь а, цуьнгара и дият хьаэца бакъо ю цунна. وقال قوم, тӀаккха кхиболчара аьлла: لا دية له إلا برضا القاتل. Цунна тӀехь, цунна и дият хьаэца бакъо яц, нагахь санна и цунна гергара стаг вийна волу къотил вуй, шегара чӀир эца езаш хилларг дуьххьара дуьйна, иза реза хилахь бен аьлла. وهو قول الحسن والنخعي وأصحاب الرأي. ТӀаккха хӀокхара аьлларг ду иза: وحجة المذهب الأول, и дуьххьарлерачеран хьуджат. ХӀоцунах важа, и стаг вийнарг реза вацахь, цуьнгара дият хьаэца бакъо ю, и бакъо ю аьлларш барий. Цара хӀун боху? Церан хьуджат хӀун ду? ما أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الخطيب، أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال، أخبرنا أبو العباس الأصم، أخبرنا الربيع، أخبرنا الشافعي، أخبرنا محمد بن إسماعيل ابن أبي فديك عن ابن أبي ذئب عن سعيد بن أبي سعيد المقبري. ТӀаккха عن أبي شريح الكعبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثم أنتم يا خزاعة قد قتلتم هذا القتيل من هذيل. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хьадис, дехо хьадис ду хӀара. ХӀара Достича хӀокху хьадисангахьа, хӀара хьадис Шурайхьул КаӀбис аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ثم أنتم يا خزاعة», хӀай ХузаӀа бохуш долу тайпа дарий, цаьрга аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «قد قتلتم هذا القتيل من هذيل». ХӀокху Хузайлах хилла болу, Хузайлах волуш волу стаг вийра аша баха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара Ӏеламнаха хьахдо, и ХузаӀат тайпа дуй, оцу юкъара, оцу цераха, оцу Хузайл юкъарчара цхьа стаг вийна хиллера аьлла, джахилия йолчу хенахь. Юха Фатхьул Макка долу шо дуй, оцу шарахь дукха хан ялале, тӀаккха цара дуьхьал вийна хилла-кх стаг. Вукхара чӀир оьцу, вукху тайпанера дуьхьал стаг вийна хилла-кх цара. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ثم أنتم يا خزاعة قد قتلتم هذا القتيل من هذيل», аьлла. «وأنا والله», «وأنا والله», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «وأنا والله عاقله». Ша, валлахӀи, цунах дият дӀалур ю шуна аьлла. «عاقله» боху иза, ас цунах дият дӀалур ю шуна боху ду иза. «عاقل» аьлча иза дият дӀаялар ду, ша «عقل» бохуш долу дош дият маьӀнангахь лелош ду. «فمن قتل بعده قتيلا», цул тӀаьхьа нагахь санна цхьамма цхьаъ вехьа, аша ма-гӀаргара чӀир а эцна, юха и чӀир эцар совнаха шуна кхин Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара цунах диятан ахча луш ду шуна, я, масалан, я лийша эмкалш луш ю шуна. ТӀаккха Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна кхул тӀаьхьа нагахь санна, «فمن قتل بعده قتيلا», кхул тӀаьхьа цхьаъ нагахь санна вехьа, шуна юкъара аша цхьамма цхьаъ вехьа, «فأهله بين خيرتين». Цуьнан охӀла, и вийна волу стаге охӀла, уьш ша шина харжам юккъахь хир бу уьш аьлла. «خيرتين» боху, «بين اختيارين» боху ду иза. «إن أحبوا قتلوا». Шайн лаахь цара и дуьхьал вуьйр ву, «وإن أحبوا أخذوا العقل». Я шайн лаахь цара цунна дуьхьал дият хьаоьцур ю цара. ХӀара хьадис أخرجه أبو داود дийцина, иштта имам Тирмизис дийцина хӀара хьадис. قوله تعالى, Аллахьан дош, «ذلك تخفيف من ربكم ورحمة» алара, хӀара Аллах Ӏазза ва Джалла шуна дайдиннаг ду шуна, шун Дала шуна дайдина ду шуна хӀокхунгахьа, иштта шух бина къинхетам бу шуна алар, «أي ذلك الذي ذكرتم من العفو عن القصاص وأخذ الدية تخفيف من ربكم ورحمة». ХӀара ас шуна хьахийна долчунаха, من العفو, гечдараха, оцу чӀир эцарх гечдар. ТӀаккха иштта и дият хьаэцаргахьа, иза Аллах шун Дала шуна дайдина хӀума ду шуна иза, иштта шух бина къинхетам бу шуна иза. وذلك أن القصاص في النفس والجراح كان حتما في التوراة على اليهود. Иза хӀунда дара бах? Таврат чохьа жуьгташна хьокъехьа и чӀир эцарра стаг вийча, цунна дуьхьал стаг вергахь, я йина йолу човнашаха дуьхьал чӀир эцара, иза كان حتما боху, иза цхьа а харжам боцуша хадам бинна кхочушдан дезаш хӀума дара хьуна иза. ولم يكن لهم أخذ الدية, и дият хьаэца бакъо яцара церан. Жуьгташи и дият хьаэца бакъо яцара. وكان في شرع النصارى الدية ولم يكن لهم القصاص. Амма насарош буй, церан шарӀангахь хӀун дара? Церан шарӀангахьа дият хьаэцар бен ма кхин цхьа а агӀо бацара. Къисас яцара царна юкъахь, чӀир эцар дацара царна юкъахь. فخير الله تعالى هذه الأمة بين القصاص وبين العفو عن الدية تخفيفا منه ورحمة. Аллах Ӏазза ва Джалла хӀокху умматана харжам белира. Аллах Ӏазза ва Джалла хӀокху умматана харжам белира, чӀир эцаргахьа я гечдаргахьа дият хьаэцарца, تخفيفا, дайдеш иза Аллах Ӏазза ва Джалла, منه, шегара бусулба нахана иза дайдеша, ورحمة, иштта къинхетам беш. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу Аллах Дала: فمن اعتدى بعد ذلك فقتل الجاني بعد العفو وقبول الدية, тӀаккха, فمن اعتدى بعد ذلك, цул тӀаьхьа цхьамма нагахь санна шегара и мостагӀалла гучудаккхахь, цо нагахь санна и дуьххьарлераг варий, и стаг вийна хилла волу, иза нагахь санна цара вехьа, шаьш цунна гечдинчул тӀаьхьа, шаьш цуьнгара дият хьаэца къобалдинчул тӀаьхьа, فله عذاب أليم, боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Цунна лазаме хир долуш долу Ӏазап ду хьуна. أي يقتل قصاصا. Иза дуьхьа уже иза чӀир оьцуша дуьхьал вуьйр ву иза баха. قال ابن جريج баха: يتحتم قتله حتى لا يقبل العفو, боху. Цуьнгара чӀир эцара хадам бина хир ду хьуна, цуьнан гечдар къобал дийр доцуш. وفي الآية دليل على أن القاتل لا يصير كافرا بالقتل. ХӀокху аятангахь далил ду хьуна, къатил вуй, стаг вийнарг вуй, стаг вийнарг, لا يصير كافرا, иза керста хуьлуш ца хилара, بالقتل, цо стаг верца. لأن الله تعالى, хӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла, خاطبه بعد القتل بخطاب الإيمان. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга кхайкхам бина, масалан, АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхайкхам бина, بعد القتل, цо стаг вийначул тӀаьхьа, بخطاب الإيمان, ийман диллина болу нахага беш болу кхайкхам ма-хиллара. Ийман диллина болу нахага вист ма-хиллара АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнга вист хилла иштта чохь. فقال, АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص, аьлла. ХӀай ийман диллина берш, аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдина цигахь. وقال في آخر الآية, тӀаккха аят чекхдолучохь аьлла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: فمن عفي له من أخيه شيء, алара. وأراد به أخوة الإيمان, кхузахь лууш дерг вежараллехь долуш долу ийман дара хьуна. فلم يقطع الأخوة بينهما بالقتل. ТӀаккха царна юкъара вежаралла дуй, иза стаг вийнира аьлла, и ийманан вежаралла царна юкъара дӀадолуш дац хьуна. Цул тӀаьхьа, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Шуна и чӀир эцаргахьа дахар ду шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, يا أولي الألباب, хӀай хьекъал дайша, لعلكم تتقون, шу хилийтархьама, тӀаккха АллахӀах кхоьруш. قوله تعالى, АллахӀан дош, ولكم في القصاص حياة бохуш дерг, أي بقاء, шуна чӀир эцаргахьа, шуна дахар ду шуна, боху иза, بقاء, шуна дахар ду шуна. وذلك أن القاصد للقتل إذا علم أنه إذا قتل يقتل يمتنع عن القتل. Иза адамашна дахар цуьнгахь муха хуьлуш ду? Ша цхьа стаг вен гӀерташ верг вуй, стаг вен гӀерташ волу стаг, цунна хууш хилча, ша и стаг вехьа, ша цунна дуьхьал вуьйр вуй. ТӀаккха يمتنع عن القتل, и стаг верх юхакхетар ву иза. И стаг верх юхакхетар ву иза, فيكون فيه بقاؤه وبقاء من هم بقتله. ТӀаккха оцунна царна иза ша висар хир ду хьуна, и стаг вен гӀерташ хилларг вари, иза ша висар хир ду хьуна цунна, иштта и вен гӀерташ хилларг вари, и вен гӀерташ хилларг. ТӀаккха иза висар хир ду, шиъ дийна висар ву ши. وقيل في المثل, иштта масал дийцар ду-кх, масал аьлча, киц ала мегар, нохчийн маттахь киц ала ду-кх цунах. Иштта цхьана кицнехьа аьлла ду хьуна: القتل قلل القتل аьлла. Верро, стаг верро, стаг верра кӀеззиг дина аьлла. وقيل في المثل, иштта кхечу кицангахь аьлла хьуна: القتل أنفى للقتل. ТӀаккха стаг верро, أنفى للقتل, стаг верра цо юхатоьхна хьуна иза аьлла, тӀех чӀогӀа юхатоьхна хьуна аьлла. Тахана шариӀатанга уггар вайна ма-хаъара, уггар дикох долуш долу хӀукам ду-кх иза. Нахана юкъахь и бохамаш дӀабалийтархьама, стаг вийнехьа, цунна дуьхьал стаг вер, иза цӀа далахь нийсо ю иза, الدم بالدم, ахь Ӏанийна долу цӀийна дуьхьал цӀий Ӏанош хилар. ШолгӀа далахьа, оцу кепара болуш болу бекхам беш хилча, наха дуккха чӀогӀа ойла йийр ю шаьш цхьа стаг велли. Амма керстанийн махкахь тахана дерг хӀун ду? Иза цара стаг чу вуллу, 10 шаран, 15 шаран хуьлийла иза. И хан яккха и чуьра ара а волу, кхидӀа шен дукха хьолехьа нах я бойу цо, я кхин йолу, кхин болу бохамаш бо цу дуьнен тӀехь. Цул тӀаьхьа, وقيل معنى الحياة سلامته من قصاص الآخرة. Цхьаболчара и хьаят бохуш долу дош дарий, аятангахь деана долу шуна дахар ду шуна бохуш дерг. Иза и маьрша хилар, и са маьрша хилар ду хьуна من قصاص الآخرة, эхартахь чӀир эцарх. فإنه إذا اقتص منه، فإنه إذا اقتص منه، حيي في الآخرة. Нагахь санна иза цуьнгара чӀир эцахь боху, цуьнгара чӀир эцахь дуьненахьа, حيي في الآخرة, эхартахь денна вийр ву иза. Ай, денна вийр ву боху, эхартахь юха чӀир эцар яц цуьнгара. وإذا لم يقتص منه في الدنيا, нагахь санна цуьнгара дуьненахь чӀир ца эцахьа, اقتص منه في الآخرة, эхартахь чӀир оьцур ю цуьнгара. АллахӀа Ӏазапан царний. Цул тӀаьхьа боху некъ сийлахь волчу АллахӀ Дала: «يا أولي الألباب لعلكم تتقون، أي تنتهون عن القتل مخافة القود». Шу, хӀай хьекъал дайша, шу кхоьрур долуш АллахӀеха, нах байарах шу юхакхетар долуш, и чекхдоккхур долуш, яъни шу юхакхетар долуш, مخافة القود, шайгара чӀир эцарна кхоьруш. Цул тӀаьхьа боху некъ сийлахь волчу АллахӀ Дала: «كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين». ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шуна тӀедиллина шуна, шун валар герга деача, аша дика хин долу васият дитара, «إن ترك خيرا الوصية» бо. Нагахь санна шу даьхни далахьа, خيرا бо, «إن ترك خيرا» бога, шу нагахь санна дисан даьхни далахьа, аша весет язъяр АллахӀа шуна важибна тӀедиллина шуна, «للوالدين», дена, нанна, гергарчу нахана, «بالمعروف», диканца, «حقا على المتقين». ТӀаккха иза АллахӀах кхоьруш болчарна хьакъ долуш. قوله تعالى, АллахӀан дош, «كتب عليكم» бохуш дерг, أي فرض عليكم، إذا حضر أحدكم الموت، أي جاء أسباب الموت وآثاره من العلل والأمراض. Нагахь санна шуна валарна бахьанаш тӀедагӀахьа, иштта цуьнан асарш шуна тӀеягӀахьа цамгаршах, علل، الأمراض, ши цамгарш ю-кх уьш, и цамгаршах. «إن ترك خيرا، أي مالا نظيره، أي مالا», нагахь санна цо даьхни дитинехь боху. «نظيره قوله تعالى», цунах тера АллахӀан дош ду хьуна: «وما تنفقوا من خير، وما تنفقوا من خير», аша сагӀина луш долчунаха, «من خير», рицкъанах боху ду-кх иза. Хайр бохуш долу дош, цхьаболу муфассиринаш Къуръан чохь хайр бохуш долу дош масхьана, иза ал-мал аьлла маьӀна даьккхинарш бу. Имам ал-Къуртубис шен тафсир чохь Дала лур меца. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «الوصية للوالدين والأقربين. كانت الوصية فريضة في ابتداء الإسلام للوالدين والأقربين على من مات وله مال». ТӀаккха и васият дуй, весет, масалан, шен даьхни весет дина дӀасадекъар ду-кх иза ша валли. Масалан, хӀара хӀоккхул ахча хӀокхунна хир ду, хӀара цӀено вукхунна хир ду бохуш, шен и даьхни дӀасадекъара. Оцу кепара и весет дитара, иза ислам дин дӀадолучу хенахь иза ваджиб дара баха. Иза ваджиб, и парз хилла, дена, нанна гергарчу нахана юкъахь и дӀасадалар. Ша велла волу стаг вуй шен даьхни дитина. «ثم نسخت بآية الميراث». Цул тӀаьхьа мирас дуьйцу долу аяташца дӀадаьккхира и аят, и хьукам. Мирас юьйцучу аяташкахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла гергарчу нахана хӀоранна, цунна хӀоранна шен дакъа, шен-шен дакъа билгалдина-кх оцу чохь. Цул тӀаьхьа: «أخبرنا الإمام أبو علي الحسين ابن محمد القاضي، أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي، أخبرنا أبو بكر محمد بن عمر بن حفص التاجر، أخبرنا محمد بن أحمد بن الوليد، أخبرنا الهيثم بن جميل. ТӀаккха: أخبرنا حماد بن سلمة عن قتادة عن شهر بن حوشب عن عبد الرحمن بن غنم عن عمرو بن خارجة قال: كنت آخذا بزمام ناقة النبي صلى الله عليه وسلم فقال». ТӀаккха Ӏамр ибн Хариджас боху ша Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкале дуьрста хьалаьцна вара ша боху. فقال, цо элира: «إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه ولا وصية لوارث», аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀора шен хьакъ долуш волу стагана цуьнан хьакъ дӀаделла, «ولا وصية لوارث», варис вуй, цунна весет дац хьуна аьлла. Весет дара, шен даьхни дӀасадоькъуш, иза дӀадаьлла хьуна боху ду иза. ХӀара хьадис имам Тирмизис, имам Насаис дийцина хьадис ду хӀара. Албани сахьихь хьадис ду аьлла. ТӀаккха فذهب جماعة إلى أن وجوبها صار منسوخا في حق الأقارب الذين يرثون وبقي وجوبها في حق الذين لا يرثون من الوالدين والأقارب. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламчу нах ву, уьш а стен тӀехь севцина. Цара и аят, иза, и весет дан дезаш хилар, иза мансух ду аьлла цара, гергарчу нехан хьокъехь, الذين يرثون, ирс оьцуш болу гергара нах буй, стаг велча цуьнгара ирс оьцуш болу гергара нах. Церан хьокъехь и ая хӀара весет дан дезаш хилар, и аят мансух ду аьлла цара. وبقي وجوبها, и важиб хилар, и весет дар важиб хилар, и дисна хьуна цуьнан хьукам, في حق الذين لا يرثون من الوالدين والأقارب. ТӀаккха ирс оьцуш боцуш болу гергара нах а, дай-нана дуй, церан хьокъехь иза важиб дисна хьуна боху. Ирс оьцуш боцуш болу, хӀунда аьлла цигахь, масалан, уьш керста балахь, да-нана нагахь санна керста далахь, я гергара нах керста балахь, цара цуьнгара ирс оьцуш дац-кх, масалан. Иштта керста стагигара бусулба стаг ирс оьцуш ма ца хиллара. ТӀаккха وهو قول ابن عباس وطاووس وقتادة والحسن. ТӀаккха хӀокхара аьлларг ду иза, قال طاووس аьлла: من أوصى لقوم سماهم. من أوصى لقوم سماهم وترك ذوي قرابته محتاجين انتزعت منهم وردت إلى ذوي قرابته боху. Нагахь санна цхьамма цӀераш йохуш, цхьаболчарна весет дахь цо, хӀара шен даьхни хӀокхунна дӀало бохуш, цо и весет дина, и шен диса, шен буха дуьсуш долу даьхни цо дӀасакхоссахь, ترك ذوي قرابته, шайн гергара нах цо Ӏадда битахь, محتاجين, хьаштонехь хилла болуш болу цуьнан гергара нах Ӏадда битахь цо. انتزعت, яъни и весет, цо дина хилла долу весет дара, иза дӀадоккхур ду иза. انتزعت منهم, яъни цаьргара и даьхни хьаоьцур ду, وردت إلى ذوي قرابته, цуьнан гергарчу нахана дӀалур ду иза тӀаккха, царна юхадерзор ду иза. وذهب الأكثرون إلى أن الوجوب صار منسوخا في حق الكافة. ТӀаккха дукхах болу Ӏелам наха, цара аьлларг ду, и важиб хилар, иза мансух хилла хьуна, важиб бан цига кхузара важиб хилар, иза мансух ду, في حق الكافة, массеран хьокъехь, массеран хьокъехь, وهي حتمية, иза хадам бина ду хьуна في حق الذين لا يرثون. Ирс оьцуш боцуш болу нах буй, церан хьокъехь хадам бина ду хьуна иза, иза важиб ца хилар царна ирс декъар. أخبرنا أبو الحسن السرخسي، أخبرنا طاهر بن أحمد، أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عند رأسه, аьлла. Хьадис Ибн Ӏумарегара ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «ما حق امرئ مسلم له شيء». Хьакъ ма дац бусулба стагана шен, тӀаккха, хӀоцунах, шегахь цхьа хӀума долуш, يوصي فيه, весет дан. يبيت ليلتين، يبيت ليلتين, шина буьйсанна, тӀаккха. يبيت ليلتين боху, цуьнгахь и долуш долу, масалан, кхузахь лууш дерг даьхни ду. Шина бусахь цуьнгахь и даьхни лаьттар долуш долуш. إلا ووصيته, цунна и весет дуй, иза хилар бен ма مكتوبة, дӀадаздина, عند رأسه, цуьнан коьртангахь. Цуьнан коьртангахь дӀадаздина хила дезаш ду и васият аьлла. ХӀара кхузахь, кхуза аятангахь дуьйцуш долу весет дуй, ирс декъар, иза дац хӀара. Делахь кхузахь лууш дерг вайна цхьаъ ду, хӀокху меттехь кху дийца деза иза. قوله تعالى, Аллахьи дош, بالمعروف алара, بالمعروف алар. ما حق امرئ مسلم أن، ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عند رأسه. نعم, вай ма кхеттар ду. Яъни цунна ша валли цунна весет яздина хила дезаш хилар дуьйцуш ду иза. Лакхахьа мансух ду элира кхо и весет дар. Делахь и мансух дерг, хӀин доцца хьахийча вай, мансух дерг оцу стага шен даьхни дуй, иза ша валли, шайна хета-хетачарна юкъахь дӀасакхиссар, дӀасадалар ду иза. Иза цунна мансух ду иза. ХӀунда аьлча кхул хьалха имамул БагӀави ша дуьххьара ма-аллара, мираса юьйцуш долу аяташкахьа иза билгал дина ма-хиллара. ТӀаккха хӀокху хьадисангахь лууш дерг иза, оцу стага, кху тӀехь хьахадан деза цо иза. Цунна даьхненах долуш долу кхоалгӀа дакъа дуй, цу хьокъехь дерг ду иза. И цунна даьхненах долуш долу кхоалгӀа дакъа, иза Ӏеламнаха билгалдо иза. Цо, масалан, цхьаболу нахана иза ша шайгара билгалдан дезаш мегаш, билгалдан мегаш хилар дуьйцуш. قوله تعالى, АллахӀан дош بالمعروف бохуш дерг, يريد يوصي بالمعروف ولا يزيد على الثلث. يريد кхунах лууш дерг хӀун ду боху цо? يوصي بالمعروف, весет дийр ду цо بالمعروف, диканца, нийсонца, ولا يزيد على الثلث, кхоалгӀа дакъа дуй цунна даьхненах долуш долу кхоалгӀа дакъа, оцунах я соввер вац иза боху. ولا يوصي للغني, хьал долчунна а весет дийр дац цо, ويدع الفقير, миска верг Ӏад а вуьтуш. قال ابن مسعود боху: الوصية للأخل والأخل، أي الأحوج فالأحوج. Весет, Ибн МасӀуда весет хьанна ду аьлла цо? ТӀех чӀогӀа хьашт волу верг вуй, цунна ду иза аьлла. ХӀокху метта, хӀокху аятангахь дерг цхьаболчара мансух ду аьлла, и мансух дац аьллачара и хьанна тӀе хьуш ду? Оцу даьхненах долуш долу, стага шен даьхненах долуш долу кхоалгӀа дакъа дуй, иза дӀасалучу хенахь, иза дӀасадалар дуьйцуш. И ша и кхоалгӀа дакъа шен дӀасалучу хенахь, билмаъруф цо и дан дезаш хилар. Билмаъруф бохург ду, Ибн МасӀуда ма-аллара, тӀех чӀогӀа хьашт волу ерг вуй, цунна иза дӀасадалар. ТӀаккха кхоалгӀа дакъала сов а ца волуш. أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي، أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري، أخبرنا أبو جعفر محمد بن علي بن رحيم الشيباني، أخبرنا أحمد بن حازم بن أبي غرزة، أخبرنا عبيد الله بن موسى وأبو نعيم عن سفيان الثوري عن سعيد بن إبراهيم عن عامر بن سعيد عن سعد بن مالك قال: جاءني النبي صلى الله عليه وسلم يعودني. ТӀаккха СаӀид ибн Маликс боху, Делан элча веанера ша волчу шен зерат деш, хӀара цомгуш волчу хенахь, цунна зерат деш Делан элча веанера шена боху, Ӏалайхиссалату вассалам. فقلت: يا رسول الله, ас элира, хӀай Делан элча, أوصي بمالي كله, сайн ша мел долу даьхни весет дай ас аьлла. Весет дина дӀасадекъий ша аьлла. قال, тӀаккха قال: لا, Делан элчано хӀан-хӀа элира, ма декъа. قلت: فالشطر, ах дӀасадекъий ша элира цо. قال: لا, хӀан-хӀа элира цо. قلت: فالثلث, кхоалгӀа долу дакъа весет дина дӀасадекъий ша аьлча, قال, Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: الثلث والثلث كثير. КхоалгӀа дакъа, кхоалгӀа дакъа дуккха а ду иза. إنك أن تدع ورثتك أغنياء خير من أن تدعهم عالة يتكففون الناس بأيديهم. Ахьа хьайн гергара нах, хьоьгара ирс оьцуш болу гергара нах бу, ахьа уьш хьал долуш битара, бехаш болуш битара, иза дикох ду хьуна, ахьа уьш Ӏадбитчул а Ӏалатан, яъни шен меца дуй, яа хӀума йоцуш, къе ахьа уьш Ӏадбитарла, нахега сагӀа доьхуш шайн куьйгаш дӀа а кхийдош. Нахега сагӀа доьхуш шайн куьйгаш кхийдоша, оцу хьолехь ахьа уьш Ӏадбитчул а, хьуна гӀолехь дерг ду хьуна, ахьа тӀаккха уьш хьоладай болуш Ӏадбитар аьлла. Хьатта и кхоалгӀа долуш долу дакъа цхьаьна, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайгара ирс оьцуш болу гергара нахана дӀасадекъа иза аьлла-кх цо иза. ТӀаккха и кхоалгӀа долуш долу дакъа дӀасадоькъучу хенахь, иза Ӏеламнаха билгал ма-дарра, хӀоцунаха, стаг ша валли, хьанехана хӀара хир ду, вукхун ваша хир ду аьлла, шайн ирс оьцуш болчарна юкъахь дӀасадекъар ду иза аьлла. Цул тӀаьхьа, وعن ابن أبي مليكة أن رجلا قال لعائشة رضي الله عنها, тӀаккха цхьана стага Ӏайшатига аьлла хилла-кх, АллахӀ реза хуьлийла цунна: إني أريد أن أوصي. قالت: كم مالك؟ Оцу стага аьлла Ӏайшига, радияллаху Ӏанха, ша шайн даьхни весет дана дӀасадекъа гӀерташ ву ша. ТӀаккха قالت: كم مالك؟ Цо элира: «Мел ду хьан даьхни?» аьлла. قال, цо элира, тӀаккха цо элира: 3000, 3000 ду аьлла. 3000. قالت: كم عيالك؟ Хьан доьзал мел бу аьлла хаьттира цо цуьнга. قال: أربعة, диъ бу шен. قالت, цо элира, Ӏайшас элира: إنما قال الله, баккъала АллахӀа аьлла-кх: إن ترك خيرا, ахьа даьхни Ӏад дитарра, وإن هذا شيء يسير فاترك لعيالك. Баккъала хьоьгахь долуш долу и эзар, иза кӀеззиг ду хьуна, хьайн доьзална Ӏад дита иза аьлла. قال علي رضي الله عنه, Ӏашта Ӏалис аьлла: لأن أوصي بالخمس أحب إلي من أن أوصي بالربع، ولأن أوصي بالربع أحب إلي من أن أوصي بالثلث. Ӏалис аьлла, رضي الله عنه, ша пхиъолгӀа дакъа Ӏаддитар шена тӀех чӀогӀа дукха дезаш ма ду, аса диъолгӀа дакъа, аса сайн пхиъолгӀа дакъа висет дара, аса сайн пхиъолгӀа дакъа висет дара, иза суна тӀех дукха ма деза, аса диъолгӀа дакъа Ӏаддуьтучул а. ولأن أوصي بالربع أحب إلي من أن أوصي بالثلث. Аса кхоалгӀа дакъа Ӏаддуьтучул а диъолгӀа дакъа Ӏаддитара иза тӀех чӀогӀа деза шена аьлла. فمن أوصى بالثلث فلم يترك. فمن أوصى بالثلث. ТӀаккха кхоалгӀа дакъан царна висет дина волу вег вуй цо, فلم يترك, цо Ӏад ца дитина хьуна аьлла. Ӏад ца дитина бохург ду, أن ترك خيرا бохург дарий, цо Ӏад дитара, шен даьхни дитар бохург. فلم يترك боху, цу аятан тӀе даьхьа цо иза. وقال الحسن البصري رضي الله عنه: يوصي بالسدس, цо ялхолгӀа дакъа висет дийр ду цо, أو الخمس, я пхиолгӀа дакъа, أو الربع, я диолгӀа дакъа. وقال الشعبي, аьлла: إنما كانوا يوصون بالخمس أو الربع. Баккъала цара, яъни пайхамар сахьабаш цара висет деш дуьтуш дара пхиолгӀа дакъа я диолгӀа дакъа. قوله تعالى, АллахӀа дош حقا бохуш дерг, نصب على المصدر, масдаран тӀе дина, хӀоцунах, насб ду иза, وقيل, цхьаболчара аьлла, على المفعول, أي جعل الوصية حقا. АллахӀ عز وجل шуна висет дина шуна حقا аьлла, على المتقين، على المؤمنين, ийман диллина болчу нахана.